Pamiarsa, nyanggra pangrauh sasih Saba, Dinas Kesehatan Provinsi Bali ngelingang krama mangdane nincapang rasa waspada ring panincapan kasus demam berdarah denggi, DBD. Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Doktor Raka Susanti maosang, kasus DBD ketahnyane sayan nincap ring pangawit warsa, nyabran warsa, daweg bulan Januari kantos April, ketahnyane kapanggih panincapan kasus DBD, samaliha ring pangrauh sasih panes, kauningin wenten panedunan. Dane nugesang, krama mangdane nenten wantah ngandelang fogging, mawinan katureksain sampun nenten efektif. Anutin penelitian, nyinahang sampun wenten resistensi legu ring bahan kimia ring fogging inucap. Rauh mangkin, pamargi pinih becik sane patut kamargiang inggih punika 3M, menguras, menutup, saha mengubur ring genah penampungan toya. Dengan tetap 3M plusnya, yaitu menguras, nggih, kalau misalnya ada bak-bak, itu secara kontinu dikuras setiap seminggu sekali mungkin, kemudian melihat lagi genangan-genangan air mungkin di vas bunga yang tidak ada ikannya mungkin, kemudian lihat lagi di belakang kulkas yang mungkin ada air tergenang atau di dispenser. Itu biasanya potensi air tergenang yang mungkin kurang kita perhatikan. Atau mungkin tirta yang ada di pura-pura, nggih, itu kan sangat jarang sekali kita lihat. Coba dilihat lagi kalau memang tidak digunakan agar tempat itu lebih baik dibalik atau ditutup. Seperti itu. Kemudian selain menguras, kemudian menutup, kalau misalnya ada menampung air, itu sebaiknya ditutup dan mengubur mungkin alat-alat yang tidak terpakai yang berpotensi menjadi genangan air. Kawewehin, Dokter Raka Susanti ngelingang sawilang panguntat warsa inggih punika bulan November saha Desember, panincapan kasus DBD mawali kapanggih, napi malih ring pangrauh sasih Saba, kramane patut waspada, tur ngelingang krama setata nglaksanayang 3M, yening kapanggih keluarga sane sungkan panes, mangda digelis katureksain ring fasilitas kesehatan antuk mastikayang pinyungkanipun. Dinas Kesehatan Provinsi Bali taler ajeg nyelehin saha nglimbakang panguruhan indik perilaku hidup bersih dan sehat ring tengahing kramane, utamannyane antuk ngemit karesikan palemahan mangda bebas legu DBD. Hendra, Bali TV.